Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Ног арӕзтадон объекттӕм фыццагӕй апрелмӕ хъӕудзӕн хъуамӕ рахизой ӕппӕт арӕзтадон компанитӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл. Азӕй-азмӕ мӕ пъадвалтӕ суанг раджы онг доны вӕййынц, стӕй канализационный чи сты, уыдон дӕр асӕттынц ӕмӕ уым дӕр бацӕуӕн нӕ вӕййы. Леваневскийы номыл уынджы хӕдзары цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, пъадвӕлттӕ ӕмӕ фыццаг уӕладзыджы фатертӕ доны бын фесты. Хӕтӕлтӕ ивинаг рагӕй сты, фӕлӕ сӕм хъусдарӕг дӕр нӕй. Кӕдмӕ ма цымӕ? Нӕ зӕгъинӕгтӕ загътам хицауадӕн, цӕмӕй сӕ сраст кӕной. Ӕмӕ дарддӕр иу хатт ма ӕрбацӕудзыстӕм ӕмӕ фендзыстӕм, куыд сраст кодтой уыцы бынӕттӕ, уыдон. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ рацыдысты сгарӕг. Ацы хатт сӕ зӕрдӕ ӕхсайдта базарадон ирхӕфсӕн центрты, сывӕллӕттӕн цы хъазӕн фӕзтӕ сифтонг кодтой, уыдонмӕ, уӕлдайдӕр цӕстдард батуттӕм. Фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт арӕзтадон компанитӕ дӕр хъуамӕ райдайой кусын ног объекттыл. Уымӕй уӕлдай ма сӕххӕст кӕной бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег. Ӕмбырд ацы аз уыд фыццаг. Архайдтой дзы министртӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕуджытӕ. Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй профилон министрадтӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕной нӕ республикӕйы паддзахадон ӕлхӕнинӕгты управленийы разамындӕн. Уыимӕ ма ныхас кодтой бындурон цалцӕджы программӕ ӕмӕ горӕты ӕнцонвадат цардыуаг саразыны фарстатыл. Ӕмбырды архайджытӕ се ргом аздӕхтой Уӕрӕсейы Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, фӕндаггон ӕдасдзинадӕн республикӕйы районты цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уымӕ дӕр. Ӕрыдон, Киров ӕмӕ Ӕрӕфы районты пъланмӕ гӕсгӕ аразынц фӕндаггон змӕлды бирӕвӕрсыг схемӕтӕ. Фыццӕгӕм маймӕ ӕппӕт гӕххӕттытӕ дӕр хъуамӕ уой цӕттӕ. Арвыкомы фӕндаг байгом кодтой машинӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйы. Транскам дӕр кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Зӕйтӕ дзы кӕй рацыд, уый аххосӕй йӕ 6 боны размӕ сӕхгӕдтой. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндзай зӕйӕ фылдӕр рацыд уыцы бонты. Фӕндагыл ацӕуӕн нӕ уыд, 2 метры бӕрзӕндӕн митӕй ныхгӕдта. Ахӕм уавӕр расайдта ӕндӕр фӕстиуджытӕм дӕр. Цхинвалы хойрӕгтӕ фаг нал кодтой, бынӕттон цӕрджытӕ хӕринагӕй цух ӕййӕфтой. Соса фӕндаг митӕй расыгъдӕг кӕнын уыцы иу бон сӕрмагонд службӕтӕн нӕ рауад, тӕссаг уыд ног зӕйтӕ рацӕуынӕй. Уый тыххӕй ирвӕзынгӕнджыты бахъуыд зӕйтӕ барӕй рацӕуын кӕнын. Ведомствойы ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы къуыри дӕр та боныхъӕд зынгӕ февзӕрдӕр уыдзӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ фӕндӕгтӕ ногӕй ӕхгӕд ӕрцӕуой. Леваневскийы номыл уынджы 266-ӕм хӕдзары пъадвал ӕмӕ фыццаг уӕладзыг доны бын фесты. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ сты ивинаг. Хӕдзар хъӕуы бындуронӕй рацаразын. Уымӕй уӕлдай ма дзы сывӕллӕттӕн цӕттӕ кӕнынц ӕхсыры кондад хӕринӕгтӕ. Афтӕмӕй та бӕстыхай санитарон домӕнтӕн дӕр дзуапп нӕ дӕтты. Фарста кӕд аиуварс кӕндзысты, уый сбӕлвырд кодта не сфӕлдыстадон къорд. Хӕдзары къултӕ афаз сты, асинтыл ссӕуӕнтӕ нӕй, электрон тыхы телтӕ гом. Хъӕндзинӕдтӕ ууыл нӕ фесты. Уӕвгӕ уым диссагӕй ницы ис. Ливаневскийы номыл уынджы 266-ӕм хӕдзар бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыдысты, уымӕй. Ранӕй-рӕтты дон кӕй хъары, уый аххосӕй хӕтӕлтӕ хъуынайы бын фесты. Адӕм тӕрсынц, хӕдзары къултӕ куы ныккӕлой, уымӕй дӕр. Тынг ӕвзӕр конд. Дуртӕ, урс дур растбол ныхасы къултыл куы бавналай, дур йӕхӕдӕг рахауы, растбол ӕппындӕр нӕ вӕййы. Трубатӕ ам никуы баивтой. Ам ужинстӕ гыццыл кӕм фӕхуынкъ вӕййы, уый, а так мӕ та йӕ ныр ам байгом вӕййы, мӕ та йӕ ныр ам байгом вӕййы. Афтӕ азӕй-азмӕ мӕ пъадвалтӕ суанг раджы онг доны вӕййынц, стӕй канализационный чи сты, Уыдон дӕр асӕттынц ӕмӕ уым дӕр бацӕуӕн нӕ вӕййы дӕлӕ дӕллаг пъадвалмӕ. Уымӕй уӕлдай хӕдзары ис сывӕллӕттӕн ӕхсырӕй конд хӕринаг кӕцӕй исынц, уыцы кондад. Ацы бӕстыхай дӕр санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Ахӕм уавӕрты цӕмӕн сты адӕм, уый тыххӕй бафарстам, хӕдзарӕн разамынд цы компани дӕтты, уый кусджыты. Ам зӕгъынц, хӕдзар сӕ бӕрны рагӕй нӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕугӕ куыстытӕм нырма ӕрӕджы бавнӕлдтой. Очень многих жалоб было по кровле. Заменили 200 квадратных метров кровли. Также инженерное оборудование в подвале, где нужна была замена труб, канализационных, отопления. Поменяли тоже. Текущие ремонты, работы выполнили. Там надо начинать эти работы с молочной кухни. Ну, останавливать кухню нам никто не даст. А плитку там надо вскрывать и пока узнать, откуда утечка идет и куда вода. Администрация подключилась, обещали. Посмотрим совместными усилиями, может, решим эту проблему. Разамынддӕттӕг компанийы хицау Абайты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ бындурон цалцӕгӕн хъӕуынц уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Хъуамӕ сӕ радих кӕной Дзӕуджыхъӕуы бюджетӕй. Ныридӕгӕн райдыдтой хӕдзармӕ бацӕуӕнтӕй иуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕуыдзысты цыбыр рӕстӕджы мгъуыдмӕ. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы улӕфӕн бынӕтты батуттӕ цы уавӕры сты, уый. Фыццаджыдӕр уыдысты сывӕллӕттӕ сӕхи кӕм фӕирхӕфсынц, уыцы комплексты. Ӕхсӕнадон уӕнгтӕ разыйӕ баззадысты конструкциты хуызӕй. Ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Ацы ран басгӕрстытӕ арӕх фӕцӕуынц. Дыккаг бынаты та бархионтӕм сӕвзӕрд фарстатӕ. Батуты цы хызтӕ уромынц, уыдон дзӕбӕх фидаргонд не сты. Ацы центр ӕрӕджы байгом. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сӕм ис, фӕлӕ сӕ цӕстдарӕн мадзӕлттимӕ нырма ничи бабӕрӕг кодта. Комплексы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт уайдзӕфтӕм дӕр сӕ цӕст ӕрдардзысты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнг Тезиаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ ӕмӕ пайда. Сӕйраг нысан у центрты цы сывӕллӕттӕ вӕййы, уыдоны ӕдасдзинад. Раст конд куы нӕ уа, уӕд сывӕллонӕн йӕ бон у исты асӕттын ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинад бафхӕрын ахӕмтӕ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ цӕмӕй исты мын ахӕм диссаджы йед уа, цӕмӕй ӕргом фӕсивӕдӕн сӕ бон мӕнӕ се нӕниздзинад бафхӕрын уа, ахӕмӕй ницы федтам. Нӕ бон уый зӕгъын у, ӕмӕ сӕ куыст куыд кӕнынц, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм бынӕттӕ дӕр федтам, кӕцытӕм нӕ зӕрдӕ хсайы, кӕцытыл ма хъӕуы бакусын. Нӕ зӕгъинӕгтӕ загътам хицауадӕн, цӕмӕй сӕ сраст кӕной. Ӕмӕ дарддӕр иу хатт ма ӕрбацӕудзыстӕм ӕмӕ фендзыстӕм, куыд сраст кодтой уыцы бынӕттӕ уыдон. Мидхъуыддӕгты министрад хӕдтулгӕ скъӕрынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ исыны фӕлварӕнтӕм бахаста ивдзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, паддзахадон автоинспекцийы фӕнд кӕнынц сӕрмагонд хыгъдӕй адӕймагӕн хӕдтулгӕ скъӕрӕн ис ӕви нӕ, уый кӕм бӕрӕг кодтой, ахӕм фӕлварӕн айсын. Уыцы хӕслӕвӕрд сӕ фылдӕрӕн сӕ бон сӕххӕст кӕнын нӕ вӕййы. Ныртӕккӕ цӕмӕй шофыры ӕвдисӕндар райсай, уый тыххӕй хъӕуы ӕртӕ экзамены раттын. Фыццаг теори компьютерты руаджы йӕ электрон хуызы раттынц. Дыккаг хӕдтулгӕйыл цӕуыны арӕхстдзинад саразынц ӕй автодромы ӕхгӕд фӕзы. Ӕртыккаг фӕлварӕн та шофыртӕ сӕ арӕхстдзинад февдисынц горӕты фӕндӕгтыл иннӕ машинӕты хсӕн. Ног закъоны куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй машинӕйыл цӕуыны фӕлварӕн фӕзыл шофыртӕ нал дӕтдзысты. Хӕдтулгӕйыл цӕуын зоны ӕви нӕ, уый та сбӕрӕг уыдзӕн фӕндагмӕ рахизыны размӕ. Ног азы бӕрӕгбон фӕсте аззад ӕмӕ нӕ горӕты бырондӕттӕ, фӕндагы былгӕрӕттӕ байдзаг сты заз бӕлӕстӕй. Ахӕм хуызы ног азы фидауцӕй фервӕзынӕн спайда кӕнынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Дунейы стыр горӕтты ис сӕрмагонд службӕтӕ, кӕцытӕ бӕрӕгбоны фӕстӕ ӕрзилынц ӕмӕ бӕлӕстӕ ӕрӕмбырд кӕнынц. Дарддӕр та сыл ногӕй бакусынц. Саразынц дзы хъацӕнтӕ хъӕууон хӕдзарадӕн, стӕй артаг ӕмӕ аивгӕнӕн ахорӕнтӕ. Суанг ма дзы хостӕ дӕр кӕнынц. Хъыгагӕн, Уӕрӕсе ахӕм мадзӕлттӕ арӕх не сты. Нӕ бӕстӕйы уыцы фарста у ӕркӕсинаг. Фӕлӕ нӕм ахӕм цӕрджытӕ дӕр ис, заз бӕлас ӕппарыны бӕсты дзы раст чи спайда кӕны, ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, бирӕтӕ ног талатӕ бамбӕрзынц бӕласы къалиутӕй, зымӕгон уазӕлттӕй бахъахъхъӕнынӕн. Саив ма дзы кӕнынц хӕдзары сӕртӕ дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фылдӕр адӕм ахуыр сты бӕрӕгбоны фӕстӕ заз бӕлас бырондонмӕ ӕппарын. Дунейы адӕмон кӕфтыты сывӕллӕтты аивадон ансамбль «Сюрприз» сси конкурс «Рождественская Москва-йы» уӕлахиздзау. Ӕппӕтадӕмон фестиваль ацыд Мӕскуыйы. Уӕрӕсейы алы регионтӕй дзы архайдта 60 кафӕн къорды 2 000 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕркастмӕ бацӕттӕ кодтой цалдӕр кафты. Хистӕр къорды архайынц 13 ӕмӕ 15 аздзыд чызджытӕ. Кӕстӕр къорды та 11 ӕмӕ 12 аздзыдтӕ. Конкурсы архайын сын бантыст, фарон цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рамбылдтой, уый руаджы. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, кафджыты къорд фарон сӕрды архайдта ӕркаст «Звуки и краски белых ночей», зӕгъгӕ, Петербурджы. Саккаг ын кодтой гран-при. Конкурсы кӕй бацархайдтам, уый нын ӕрбахаста ӕнцойдзинад. Федтам бирӕ курдиатджын кафаг къордты. Зӕрдӕ райы, се хсӕн мах дӕр кӕй архайдтам, уый. Чызджытӕ кӕд тыхстысты, уӕддӕр сӕхи иттӕг хорз равдыстой. 150 спортсменӕй фылдӕр бацархайдтой армрестлингӕй ерысты. Сарӕзтой йӕ Дигорайы. Бынӕттон спорткомплексы ӕрбамбырд сты ӕрмӕст ерысгӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма спортуарзджытӕ дӕр. Ерыстӕ цыдысты 2 боны. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн республикӕйы иумӕйаг командӕ армрестлингӕй. Уый архайдзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Ацӕудзӕн мартъийы Чеховы. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ацы спорты хуыз ӕрмӕст ӕвзонг лӕппутӕн у, зӕгъгӕ, чи хъуыды кӕны, уыдон рӕдийынц. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы чызджытӕ дӕр архайынц. Таймӕзты Зӕринӕ армрестлингы йӕхи 6 азы фӕлвары. Ӕмӕ волейбол кӕй ныууагъта, ууыл иу уысм дӕр фӕсмон нӕ кӕны. Стӕм волейболмӕ нӕма 4 азы уже хъазтӕн волейболӕй, стӕй мӕ тренер бакодта армхӕстмӕ. Мам бастӕн уже 6 азы. Переживать кодтон, наумӕй нӕ вӕййы. Ерысы архайджытӕ тохы равдисынц се нкъарӕнтӕ. Арӕх ерысгӕнджытӕн фембӕлды армы тъӕпӕнтӕ схид вӕййынц. Уый аххосагӕй тох арӕх бауромынц. Тӕрхонгӕнджытӕ ахӕм уавӕры архайджытӕн сӕ къухтӕ сӕрмагонд ронӕй бабӕттынц. Армрестлингы ма ахсджиаг у техникӕ. Хъуамӕ иу уысмӕ дӕ тыхтӕй раст спайда кӕнай. Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Золойты Маирбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлахизы сӕйрагдӕр у кусынхъомдзинад. Кӕд ӕмӕ спортсментӕ ӕрыгон сты, уӕддӕр размӕ ӕвӕрынц стыр пълӕнттӕ. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Ке куд бонӕй, уотӕ цӕттӕ кӕнуй ечи еристӕмӕ, Уӕрӕсей еристӕмӕ. Министерство нин фенхус кӕнуй, надмӕ нин ӕхца раттуй, надмӕ мӕнӕ фӕсевӕдӕн, Иристони фӕсевӕдӕн. Фал уотӕ ба атӕ ку ркӕсӕн, удта цӕттӕ кӕнунцӕ ӕгасӕй дӕр. Ерысты архайдтой 150 спортсменӕй фылдӕр. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕлвырд нӕ республикӕйы иумӕйаг командӕ. Уый мартъийы Чеховы архайдзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Пелиты Сабина, Гӕдӕгты Сабина, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Регионалон турнир волейболӕй уыд Октябрьскӕй. Архайдтой дзы 2006 азы чи райгуырд, ахӕм чызджытӕ. Ерысты сарӕхдзинад равдыстой Ростов, Стъарапол, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕй командӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 12. Ерысты фыццаг бон командӕтӕ адих кодтой 2 къордыл. Сбӕрӕг кодтой, ӕрдӕгфиналы чи архайдзӕн, уыдоны. Дыккаг бон та ӕртыккаг бынатыл тох кодтой архайджытӕ Октябрьскӕй ӕмӕ Ростовӕй. Финалы Мӕздӕджы командӕ фӕуӕлахиз Кисловодскы минӕвӕрттыл. Ацы турнир сарӕзтам сывӕллӕтты цинӕн. Абон ерысты архайынц 2006 ӕмӕ 2007 азты чи райгуырд, уыцы фӕсивӕд. Ерысты сӕйраг нысан у нӕ республикӕйы волейболӕй спорты хуыз апарахат кӕнын. Бильярдӕй чемпионат сарӕзтой нӕ республикӕйы. Сӕйраг приз 300 000 сом рамбулыныл тох кодтой 16 хуыздӕр бильярдисты. Турниры сӕйраг нысан фӕсивӕды ргом бильярды спортмӕ аздахын. Ӕвзарӕн ерыстӕ уыдысты цалдӕр къӕпхӕны. Цыдысты 2008 азы. Кӕронбӕттӕнмӕ рацыдысты хуыздӕртӕ. Арӕхстдзинад равдисыны фадат уыд алкӕмӕн дӕр. Бильярд чи уарзы, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны фылдӕр кӕны. Спортсменты ныхӕстӕм гӕсгӕ, интеллектуалон миниуджытӕм гӕсгӕ бильярд у шахмӕтты хуызӕн. Хъӕуы дзы хъуыды кӕнын. Бахъӕудзысты дзы геометри, математикӕ ӕмӕ физикӕйы зонындзинӕдтӕ дӕр. Чемпионат уыд 2 боны. Есть достойный соперник, конечно. Ам ис тыхджын ныхмӕлӕуджытӕ дӕр. Нӕ клубы архайынц Затраты Аслан, Челдыты Барон, Дзагкоты Азрат. Сты фӕлтӕрдджын бильярдисттӕ. Ацы спорты сты профессионалтӕ. Ну, как минимум процентов Количество желающих, количество Бильярдистты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, турниры архайджыты нымӕц дӕр. Нӕ клубыл цӕуы авд азы ӕмӕ ӕвдӕм аз аразӕм турнир. Афӕдзы дӕргъы къӕпхӕнгай ӕвзӕрстам 16 хуыздӕр бильярдисты. Уыдон та сӕхи хсӕн тох кӕндзысты сӕйраг призыл. Дзӕуджыхъӕуы шофыртӕ горӕт уынгтӕй иуы сӕ чырӕ телефонтӕм систой ӕнахуыр видео. Завод «Электроцинчы» ӕфсӕнвӕндаджы цур цы светофор ис, уымӕн йӕ куыст фӕкъуылымпы ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг арвӕрдын фестад. Цы кадртӕ уынут, уым зыны, поезд ӕфсӕнвӕндагыл кӕй цӕуы, светофор та цъӕхӕй кӕй судзы. Ӕрдӕг сахаты размӕ цалынмӕ поезд нӕ уыд, уӕдмӕ та светофор сыгъд сырхӕй. Шофырты хсӕн ацы цау дзырддаг сси. Социалон хызӕджы пайдагӕнджыты зӕрдӕты та ацы видеоӕрмӕг сывзӕрын кодта хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Вертикальный взлет и вперед. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.